Ach bha a' choimheadadair, bha iad ga dèanamh, bhiodh iad a' dèanamh iad an oidhche roimhe. Ò, agus bhiodh i aca sa mhadainn, 's dhèanadh iad blàth sa mhadainn i. Cha mhòr gu bheil cuimhne agamsa air seo, ach tha cuimhne agam air a bhith gan cluinntinn a' bruidhinn air. So dh'fhàgadh iad air an stòbha. Chuireadh iad cover oirre san oidhche. Seadh. Agus chuireadh iad, dh'fhàgadh iad air an stòbha i, 's nuair a dh'èireadh iad sa mhadainn, bha i ga blàthachadh. Agus an dèanadh iad sin a h-uile oidhche? Uill, bhiodh fhios agad, a' chuid as motha dhen ùine 's e min-choirce a bh' aca. Aha. Ò, uaireannan bhiodh iad a' dèanamh leite bhuidhe, bhiodh. Ach a' chuid bu mhotha dhen ùine 's e bonnach buidhe a dhèanadh iad leis, Ah, ok. leis, dè a-nis an t-ainm a bh' aca air sa Ghàidhlig oirre? Min bhuidhe, min bhuidhe, min bhuidhe. Ah, ok. 'S e, 's e. Seadh. Aha. Ach dhèanadh i leite bhòch cuideachd. Oh, yeah. Aha, ach dhèanadh iad i sa mhadainn, mar a nì, dìreach mar a bhiodh iad a' dol a dh'ithe. Agus an aon dòigh, siùcar donn is molasses is... Aha, 's dh'fhaodadh, dh'fhaodadh, aha. Feumaidh mi sin fheuchainn. Aha. Ò, yeah, dhèanadh i leite, chum tha am bonnach buidhe an-diugh cho math leatha. Dhèanadh i leite eireachdail.